cham phungc guanglou nimei tei Pou Zingthailung Panmei elder kamei ruina phungc guanglou puni. Kumna, ntaw hei aniu tuang duan hei mathang mathang swna kahowmei sw di khou. Lan patmei ravsuai tei dingna bammei abek thangc ruina kum kalumlou khang the. Kahow gay khang swna meic guayna pigum keylou tho kalum khou. Hymdaihmei aniu lwmmei Ravguangc, nang ta daihna thuan ku the. Aniu guay ta kabam bai baina bam bam khwan sini, aniu tuang thau bai baina, aniu tuang hapcha sansang aniu guay rui ta bam khwan sini, nang na chaeng zaylouna mi tuang bam khou nang ta thuan ku khang huayney khang zay guanglou dam khang ta daihna thuan ku the. Aniu guay duan guayna hei ntaw kahow ni the. Nang rui bam nchamlou pu tho, mata khana khwan sini mi tuang khang ganv hei suaihiam tuang khang ganv swna laa tow ngam khang nang rui chaeng zaylou pu tho, twna khou nselam tuang the. Hei guay hei Nazareth pu Jisu zanc khou thuan kuna hei na e. Amen. Kumna, thuanna huaymei ganv ni hei aniu tuang worship team khang ai kaganv kumna tiilou ni the. Tau, nta khat lu swan chammei ganv la da khou. Thuanna huaymei ganv tei kumna zaylou puni the. Kumna aniu sei masei raumei the, meic guayna lu swan chuyna swan khou. Reyliang mak khou swlou nimei lu, lu 106. He ngampri rimei guangc twmei lu tei meic guayna swan khou. bammei khang ta kaniw guay ru khou ni Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw kandiu. Ntaw hei mathangc ta kai dak sw khou, ntaw ruina riuloumei khatni huayneymei ganv mi hei aniu tuang mission secretary, mission department, Pou Lungthan Pou Gangmei kamei ruina guang laalou puni. Ta apou khang ganv tiiloumei tuang the. Meic guayna ta gaymei lau thuan. Rongmei Christian Fellowship Delhi asei hei March bu tuang reyliangmei Sunday worship service kaganv gaymei ganv khou Ravguangc ta thuanc ku cham khang, kalum cham khang, guanglouna bammei kathuicna ta Khrista zanc khou thuanc riu e. Kumna sei kalummei tuang ganv khou Pu Ravguangc ruina aniu meic kathuicna khang katuang chuzaenghmei neihla cham gaymei mbumei suaihiam tiiloumei sw kandiu tho twmei tuang latbam salou ni tuang the. Kumna asei guanglouna bammei tuang pang khou, aniu phuamling khou asei ruina guang reyliangmei nai bam khwan e tw thei, nangniw rui dungclouna bammei bam khou twna matak khat thau dinglou pu, phuamlingmei ruina zauc thayloumei tuang, riuloumei tuang kaganv hei kumna laalou ni e. Aniu guay pang khou, guayna baanc hiulou khou thuanc ku e. Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw di o. Mi hei aniu phuamling the, aniu Delhi kaidai khou Rongmei guay ruina Sunday pum hei heipui bam khou guang lana aniu pui lat ruina Ravguangc ta thuanc ku chamna kalummei tuang taanv duan hei tangc keyna bam tuang the. Kumna asei guangmei na makmei guang dammei ganv khou ni aniu tuang phuamling khou guangna kadam la chamlou o twmei hei meic guayna khou zaenghuaylou pi tuang the. Kumna guang tan tana guanglouna bammei kathuicna ta ni, nangniw rui guangna changkuamloumei, kalumlouna bammei, tiipatlouna bammei kathuicna ta ni kaluaina phuamling zat ruina neihlamei thuanc kumei dauh tuang the. Meic guayna khou Ravguangc ruina suaihiam gayna tiiloumei sw kandiu tho twmei tuang latbam hei reymei kum salou ni tuang the. Kumna taw tho aniu meic guayna kalum chammei tuang kaganv hei laa khang sw khou, reyliangmei khou aniu Ravguangc ta thuanc kumei tuang ravsuai swna laa khou kalam kiu thu, aniu phuamling khou bammei kaikhunhmei guayna, aniu maansei kaguayna ta, ta kamei tuang hapta tuang taanv duan khou gayna thuina zaylouna, asei hei timik neihmei gaymei tiilou, Ravguangc ta thuanc ku cham khang, Ravguangc tuang suaihiam aniu meic guayna laatow cham khang kaganv gaymei tiilouna bammei Ravguangc ta reymei khou Ravguangc ta thuanc ku khou, thuanc kumei tuang ravsuai swna laa khou. Kumna kalum lung swna aniu tuang phuamling hei reymei tuang Sunday khou alau nunc guay tuang ministry, alau nunc guay tuang panty khang aniu kalummei tuang taanv duan swna aniu tangc keyna kalumna bam e. Kumna asei hei ni aniu tuang Sunday school ministry khang kalummei tuang taanv duan khou alau guay tuang panty khang kalumlou khou, uza nunc guay ruina alau nunc guay tuang panty ti hei kaniw khou ryanra lakmei ta thay makna kaniw lungning sing thu rui zianchangmei naina Ravguangc tuang semrui tuang taanv hei alau nunc guay ta chamlou dinclouna bammei uza guay khou ni Ravguangc ruina suaihiam tiilouna, pum gay ze gaymei tiilouna, alau nunc guay tuang panty hei sumhmei gaymei tuang panty khou zaylou ngammei uza guay sw khang, Sunday school tuang alau nunc guay khang, uza guay khang, Sunday school tuang ministry khang kaneimei khou aniu kalumlou khou twmei tei kum salou ni tuang the. Kathumh dammei khou, kumna aniu tuang phuamling hei ni Ravguangc rui zianloumei pang khou na tingkum ruh padeih ruh pung hei tingkum pum gay bu kummei tuang Ravguangc rui zianloumei tuang taanv hei kumna tangc keyna bam the. Kumna mission department ni phuamlingmei rui Ravguangc rui nuhlouna laanc palouna bammei mission department tuang members tuang, committee tuang members guay khang, leaders guay khang kalumlou khou, kumna Ravguangc tuang semrui tuang taanv khou na aniu tuang phuamling na ni taanc tana bammei guay khang kateina, kaleynamei tuang sini khalou khang na aniu taanna bammei khou hei aniu phuamling khou ruina lungning daina Ravguangc tuang semrui tuang taanv khang bu pum hei donors khou bammei, tiipatlouna bammei kaikhunc ruhna charuk, ruh sanei, ruh tachat dou hei kumna tiipatlouna bammei aniu guay khatni Ravguangc rui suaihiam tiilouna, pum gay ze gaymei tiilouna, Ravguangc tuang gay taanv taanna tiipatmei khou suaihiam tei mbuna laatowlouna, Ravguangc tuang mission tuang taanv khou puna taanc patmei kaikhunc guay sw khang asei kalummei ganv khou mission and evangelism tuang taanv duan khou committee khang, members guay khang, tiipatlouna bammei, donors na bammei guay khang kathumhmei khou ningtowlou khou twmei tei kum salou ni pi tuang the. Kumna padeihmei khou swnu nau nianna bammei guay khang, kumna aseimei guayna kalumloumei ganv khou ningtowlou khang aniu rui zianmei aniu kaina lanzei paanmei kamei hei bou guay khou na kabaanc fracture swna, operation swlouna, operation ni gayna luilouna kai khou guang bam na thena sa e. Kumna fully recover swlou dat khang tei aniu kalummei ganv khou sei aniu rui zianmei lanzei khang tei ni kalumlou khou twmei tei kum salou ni tuang the. Kaneimei khou aniu kalumna ni bam the, aniu rui zianmei aniam lu khatni Kenneth rui puanmei, na pou kamei puang keymei ganv khou kalung nuh mana kasian khou bammei tei Dimapur thu patlana, Assam khou bammei doctor khou zaucna taw thu gay ni gaymeina bam da thena sa. Mi khou tei ni meic guayna sei kalummei ganv khou ningtowlou khou Ravguangc ni khalouna gay than thiak thiakmei gaymei tuang panty tei laatow dat ngammei sw khang kumna kalumlou khou twmei salou ni tuang the. Kathumhmei khou, aram Tawdai Zang Khoupum thu ruina, kazanc Gaytalung Gangmei sei kamei hei kidney patient swna ILBS khou treatment sw keyna bam e na sa e. Kalumlou khang zaenghuay guang theilayna katuang nauna bammei, zaucna bammei khou tei ni Ravguangc rui healing swlou khang khalou khang kalummei ganv khou ningtowlou khou twmei tei kum salou ni tuang the. Mi hei padeihmei the. Panguhmei khou aniu phuamling ruina sei kum mi tuang bu lungc khou taanc pat nimei hei katuang program kaneina naina bam e. Reymei khou aniu pu guay, alau nunc guay Sunday school, pui guay spring tuang outing hei mi bu khou tat khang program swlouna bam the. Mi tat nimei tuang luan khou ni Ravguangc ruina kadaw samei khamrammei tii palouna gayna thuina takei ngammei tuang program sw khang mi tuang outing katei ni kalumlou khou kumna akhat couple seminar ni nowpu mi tuang seminar hei ni mi bu khou bam puni the, program swlouna bam the. Resource person khatni mi tuang couple seminar khou kaikhunhmei guay, pu, pui, now ganv ni mi tuang seminar khou na neihla zaeng gaymei suaihiam gayna laatowmei tuang couple seminars na taanc kei ngammei sw khang sei kalummei ganv khou mi bu khou takei nimei tuang mi tuang program kanei khatni ningtowlou khou twmei tei kum salou nimei tuang the. Panguhmei khou kamei kamei ruina kahawna ningna guangmei guay hei ni meic guayna kumna kalumlou khou sa kei kamei tuang kalam padeih panguh kalummei tuang program, prayer point guay meic guayna phone patna kalum khou kalum lana ding bam thu, ding bam theilayna ai rui khamhmei kumna laalou ni meic guayna kalum cham khou. Mata guanglouna bammei aniu maansei kathuicna tuang panty hei nang khou kaluaina kagulou pu tuang the. Kamei rui la kahawmei la nimei guangna bammei guay hei ni Poubauhmei nang khou kaluaina kagulou pu tuang, nang tuang suaihiam nang tuang neihla zaeng gaymei tei tiilou tho, nang khou kaluaina kagulou pu tuang the. Maansei mathiumei ruina kage naimei tuang duan guay khou, nei kei kamei tuang ravsuai guay khou nang tuang suaihiam nang tuang tandai talou thona hei guay hei aniu damcloumeipu, aniu ringhbam kaipouc Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna hei nei pu tuang the. Amen. Thuanc ku the, apou swmei ruina huayney chuina huayneyloumei khang ta. Swmei nuhmei naimei guay ni huayneyloumei paan khuina gay datmei tei phangmei sw kaniw thu. Taw ruina mathangc ta kai dat khang taw tiipatmei ganv nai the. Tiipatmei ganv khou lu sualou khang worship team ruina chamdalou bam ni tho. Kumna hei worship team na luai tang, hei tiipatmei khang huayneylou khang aniu tuang pei swmei apei Rachun pei kamei ruina chamdalou bam pu tho. Worship team ruina guang puni ganv laloumei sw ni. swmei Ravguangc, aniu ta zayloumeipu, kathumh khat swmei Ravguangc, aniu lwmmei Ravguangc, nang ta daina thuanc ku e. Asei tingmik ni Ravguangc Mass tuang reymei Sunday khou hei, mi bam khou hei Ravguangc nang rui nangmei nunc ta ariumei bam khang, kasiamhloumei bam khou hei aniu guang lana Ravguangc nang khang aniu tina sini aniu khou naimei tei tii patna bammei, syandui syalan kaguay hei Ravguangc nang khou rui guangmei tuang e twna aniu Poubauhmei nang ta thuanc kuna tina sini tii guang a bammei khou, Ravguangc nang tuang suaihiam tiilou khang, Poubauhmei nang rui sinswlou khang, nang khou huayneymei tuang the. Kumna asei hei maek nang a bammei ai kumna lungcsi lungcraumei ni zu nai bam nuh e tiki Ravguangc nang rui aniu pumc aniu nac nunc guay nang khou tii patlouna Ravguangc nang khang kaipat swna ringh kaipat swna tiiloumei tuang the ringhpouc le. Nang rui mi hei sinswlouna, kage naimei khou piulou pu diu khang Ravguangc nang baanc pou daihmei khang siloumei tuang e. Sarinmeipu ringhmei Ravguangc Poubauhmei ta daina thuanc ku the. Nang ruina mi tuang siam bam khou nang tuang siam tiilou pu diu khang, aniu mphuammei baanc rui tii pat khwan sini, ringhmei Ravguangc nthanmeipu Poubauhmei Jisu Khrista nang rui sw nthanlouna piulou pu diu khang mi guay hei aniu ta thuakloumeipu, aniu ta lou khang kai dat nimeipu Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou rui Pu Ravguangc khou neymei tuang the. Amen. Tii patlouna bammei, huayneyloumei, kakhaloumei khatni lu swan chuyna swloumei guayna khang Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw kan di tho. Ntaw ruina mathangc ta kai dat khang Bible palou nimei, mi hei Pou Lungcthuigonmei kamei ruina laalou puni. Mi mathangc khou aniu tuang pri pou ni chamdalou bamna khang tithay kalui datmei tuang the. Guayna ruina zauc chamlou khang, Colossianmei chapter 2, verse 13 to 15. Colossianmei chapter 2, verse 13 to 15. Kapi ruh latdanv ruina, Khrista khou nthuihmei ringhpaan. Number 13. Nangniw gi ruamh makmei khatni tuanliampuimei swna thei bam, theina bam khwanmei nangniw ta, ntaw thu Ravguangc rui Khrista thei tiringcthaulou dat the. Ravguangc rui aniu paap guay kuaklou the. Aniu tuang pou guay hi kaduailoumei khatni mi lam khou hyloumei latzan latdanv guay tei kazauhna kamei rui thut malou kan the. Khatni hei tei cross khou hianbillouna laaganlou kan the. 15. Khrista rui cross khou bumaengh tuang dih sinmei nunc khatni ngamv sinmei nunc tuang pumtan guay tei luak ganlana rih ngamna kaniw ta kathei khou tiiluan patlou kanmei tei meic guay khou lianlou kan the. Mi hei thanmei tuang Ravguangc latkaeng e. Chuloumei guay khou suaihiamloumei sw kan di. Ravguangc na pogana paloumei ta ni mpeyna dan thuanc ku e. Masei tuang timei hei lui makmei khang ni Ravguangc tuang lat khou rui na share sw dan cham khang kaganv gaymei tiiloumei khang ta aniu pulpit ministry tin dan thuanc ku e. Kumna Ravguangc tuang lat hei pou tang bam sini, pou ta kaluaimei khou meaning kathan kathan mpeyna lou tawmei. Kalam thumei hei Ravguangc tuang inspired word of God twpui zaeng khou na. Masei hei aniu mata khat kadaw nimei tuang lang hei ni aniu rey khou hu nungc aniu potlou pot tow kanmei tuang passage di the. Masei tiki sei mata khat makumh dat kaluai khou ning e. Kumna pastor rui na aniu Lord Supper lou dat puni. Kum zaeng khou na sei hei ta ta thei dinglou tho, nang pui ro ndui makmei thei dinglou tho twna thei dinglou tuang the. Mi hei atuang pui tu part 1 e, part 2 pastor lou dat puni. Kumna nduina na lou khang sw puni. Just a small thought. Aniu nangniw ai ni thow thow puni. Himei yang himei liu ta kuak thu kuaklou kan the ki, amuh amuh ngam mak lak e. Kuak thu kuaklou the ki, amuh thu amuh ngam mak e twmei tuang nai tu ni nai bam kan e. Because that's a human nature. Kum sw Ravguangc rui thu, Ravguangc rui thu paap kuakloumei ganv khou kamei ningtow dat mak khe tu e. Mi ta Jeremiah 31 tuang 34. Jeremiah 31 tuang 34 khou masai, For I will forgive their wrongdoing and never again remember their sin. Kaniw rui na talaloumei tuang taanv kaguay ta ai rui na kuaklou puni, kuaklou lana kaniw tuang paap ta ai ningtow tat lak khe. Mi hei Ravguangc tuang promise the. Kumna Isaiah 43 tuang 25 kaniw sa e. Isaiah 43 tuang 25 khou, It is I who swept away your transgressions for my own sake and remember your sin no more. Mi hei kummei tuang latkaeng hei mpeyna Bible khou zauc mak khou Ravguangc rui na paap kuaklou the. Kuaklou kan khou aniu tuang paap ta kamei ningtow tat mak khe. Mi hei Ravguangc tuang charynmei tuang provision daihmei aniu maansei khang tiiloumei Ravguangc tuang lungning paap kuakloumei tuang swan daihmei. Mi tei kiu tabui kumna aniu tuang Christianmei tuang, Christianmei le ravchapbaihmei tuang difference hei thu, ravchapbaih rui na salvation ringh bamlou tang khou taanv ranna, taanv ranna, taanv ranna salvation earn sw khang the. Mi si Ravguangc tuang salvation Christianmei tuang worldview khou rui na kuakloumei tuang taanv ta talou tang the. Hei ta aniu accept sw lana, accept swmei tuang thay ta, kakuakloumei lou towmei tuang result kiu aniu gaymei tuang taanv ta lena kha mi tuang opposite the. Baihmei na gaymei tuang taanv ta lana salvation lou khang, Christianmei rui na salvation lou towmei zaeng khou rui na gaymei tuang taanv ta khang, mi tuang mi hei main difference the. Kumna Colossians hei Paul rui na hi tuang e. Paul tuang chithi Colossians kamei hei Epaphras twmeipu hei Paul rui na katuang mission journey, katuang missionary journey khou convert swmeipu e. Kamei rui na Colossiamei nunc pang khou gaychamv di lana phuamling ling thau lana church suam than bam tuang the. Mi tuang church hei Paul kamei visit swlou zat mak ge. Kum sw tiki kamei kangkai khou Romanmei tuang imprisonment kangkai khou home arrest swna bammei tuang ganv khou Epaphras tuang chamv ta stu lana kamei ta tow zat mak ge, ta ni ta zat kan mak khe tiki mi tuang chithi hylou tuang e. Mi tuang ganv khou tei ravchap tuang nthanmei tuang salvation tuang good news hei karik gut khang lam thu syncretism, Gnosticism ganv kummei hei ravchap, rav riak hei ringh bamlou nim hei taanv gay ta ni de. Jihudimei tuang riak gi rou ni de, rituals azuh ta sw ni de twmei tuang mpeyna guangmei tuang ganv khou kaniw confuse swna bammei ganv khou ta Paul rui na mi tuang chithi hy tuang e. Broadly, mi tuang Ephesians, Colossians hei kalang kanei khang dam panu e. Chapter 1, 2 ta what Christ did for us. Kumna second, Colossians 3, 4 khou zat rui tha what Christians should do as a result. Mi tuang broadly categorize sw mak the. Kumna asei tuang text, kudunmei tuang text pi tei rui na aniu nang khou Ravguangc tuang paap, nang ai paap sw bam khwan khou, nang ai si thay mak khou rui na Ravguangc tuang zauzian kiu Jisu Khrista rui na mi tuang cross khou ta na khang theilou kan the. Mi ta dai aniu accept sw khang the. Nang tuang paap, atuang paap kaguay, he erased the certificates of death with its obligation, and that was against us and opposed to us, and has taken it out of the way by nailing it on the cross. Mi tuang passage lang hei support khang pari khan khou lou ni e. Mi hei pachang kamei pari e, Corrie ten Boom tw e, mi tuang pari hei chu bammei ni na khang e, pachang kamei pari e, Corrie twmei hei pui hei tingkum panguh namei pui, 1892 khou Amsterdam khou kamei puatmei pui the. Kumna kakai family hei Heerlen City khou rui na, sorry, Amsterdam khou puna na, they moved to Heerlen City of Netherlands tw e. Netherlands ta kamei tingkum panguh na bammei tuang ganv khou kaniw kakhut pum hei hang ta ta tuang the. Mei nga kakai tuang family three generation kapouc kin hei rui na watch making business tw e. Kaniw pung kasiamh na business swmei tuang kakhun khat e tw e. Kumna mipui hei tingkum kamei alauna tum bammei tuang ganv khou na Ravguangc tuang lam kapui kapu ra dinc-chui hei dinclou e. Dinc-chui hei dinclou ki, love the Lord your God above all and love your neighbor as yourself. Mi hei Ravguangc tuang latdanv daic liangmei tei. Kumna mi tuang latdanv ta kamei Christian tuang family khou lungc thau e tw tuang e. Kumna lungc thau the, kum 1892 khou puatmei tei, city hat the move sw the, fast forward sw kai dat lana 1941, First World War, sorry, Second World War ganv khou ta, kakai kakhun hei Jihudimei nunc pang ta kaniw nkholou the tw. Nkholoumei kathiak kathiak nkholou the, kaniw ration kasiamhlou e, identification card kathan kasiamhlou the, kaniw Jihudimei nunc pang ta kaniw tuang identify, kaniw tuang identity ta sw kalailou lana identification card kathan kasiamhlou datmei paper kummei tuang maansei phay tachat daw hei kakai kakhun rui na nkholou e tw. Mi tuang kakhun tuang kholouna bammei tuang ganv khou hei lately kamei Corrie hei tanow pui the. She became one of the ringleaders of that resistance group. Nazi force ta against swmei khou ringleader kamei sw the. Kumna kamei rui na young women and men, 80 young women and men kamei lead swna, mi tuang resistance group ta lead swna swlou e tw. Kumna 1944, 28 February, 1944 18, sorry, 1944 28 January nung ta secret police force na kakai kakhun ta raid sw the, kakai kakhun guay ta nim the, meic baihmei thei kapui kapu thei the, kamei le kasuan reipui Betsy, her sister Betsy and only Corrie survive. Kumlana kakai kakhun khou naimei tuang documents achu related to that underground group, resistance group guay ta nim the tw e. Kumna nim lana kani kanei ti hei Ravensbrück concentration camp khou lou the. Jihudimei nunc pang le kumna prisoner swna bam the. Kumna bam ganv khou kata ta trial swmei ganv khou hei pari ta sam dui kaimei kha sw khou, kata ta Nazi officer na na hat ta kata ta verdict khang kau the. Kaumei ganv khou katuang che file kai nganvna kakai khou nim bammei tuang file, all the information about that resistance group nai the. Kaniw tuang khouloumei tuang list kaguay, kaniw taanv bammei tuang taanv kaguay ta louna, kamu khou la patmei tuang officer pou ta mathan khou, Do you remember these papers? Nang pui hei ningtow tei. Sama kamei na, of course, kamei ningtow the, kata ta kakhuay tinimei tuang evidence pang the. Kamei hilou e. Inwardly, she is trembling. Outwardly, she stay calm and she answer, No, sir, I don't recognize them. Khat ta Nazi officer sa, Neither do I, the officer replied. And he turned around and threw the papers in the fireplace where the flame burned them. Mipu tei rui na, mipui tuang khou lou khang, kata tei accuse sw nuhmei tuang evidence kaguay ta as ai ni thay mak ge, twna kamei mai nteilou kan the tw. Kumna kamei kum hilou e, a deep joy overflows Corrie's heart. Kamei she remembers Colossians 2:14. Asai tuang passage ta. 2:14 kamei, she remember. He forgave all our sin, having cancelled the charges of our legal indebtedness, which stood against us and condemned us. He has taken it away, nailed it on the cross. Mi nungc kahak ta, mi tuang verse ta kamei ningtow e. Kamei ningtow lana, kathuk, paap kuakloumei tuang thuk kiu kamei understand sw the. Kumna kam kahu hei, kummei tuang paap kuakloumei tuang neilou kiu, Ravguangc rui na aniu tuang paap kuakloumei tuang thuk ta kamei experience sw zan mak ge tw e. Ki Ravguangc rui na aniu thei thangc, kahu hei, sorry, thei thangc aniu tuang panty luaimei tuang ganv khou, Ravguangc rui na latzan swm nimei tuang ganv khou, aniu rui na, ai hei nungc ta kum swlay kan the, aniu paap kalak khang guangmei tuang ganv khou Ravguangc rui na sa kan e, nang sa bam ta I don't remember, because I have forgotten your sin. I have forgiven and forgotten your sin. Ravguangc rui aniu rui na latzan bam paap khou guang dingmei tuang ganv khou, Ravguangc rui na aniu paap kuakloumei ta tei phungc han pat din ram the. Kummei tuang ram neilou ta kamei experience sw zan mak ge. Kumna aniu tuang panty khou, nang tuang panty khou ni, atuang panty khou ni, mi tuang verse applicable sw khang nang khou akhou, Ravguangc tuang kuaklou tangmei tuang paap, Khrista rui na cross khou taloumei tangmei tuang taanv tei accept swna lungmei hei aniu mbiumei ni the. Mi tuang tang ta aniu gay taanv taanc da khang the. Kumna, pari ta continue sw kai da khou kalang sa na e. Kumna 1947 khou rih luai the, Second World War luai the. Kamei hei ni prison khou pat da the. Pat da rana Holland khou rana Germany defeated country khou ta mi tuang Corrie bammei pui hei gaychamv dinc khang. She came with the message of God's forgiveness. Kamei guang a bam kha kha pari ro khwan e. Kuakloumei tuang pari rolou hei lou. Rolou, Ravguangc rui na kuakloumei tuang pari. Mi tuang pari hei Colossian khou rui lapan ni ro ba khang gay. Thay mak ge. Kuaklou, Ravguangc rui na kuakloumei tuang pari ro tang a kamei panmei ganv khou, prison guard, concentration camp khou, close sw kamei tuang, Ravensbrück concentration camp khou jailer akhat pu kamei how khwan e tu. How ma kalungning ka reno the, kalung disturb sw the. Kumna guangmei ganv khou kamei recognize sw the, kumna recognize swna guangmei ganv khou mipu ta prison guard ta ra kamei kumna how guang lana kahow sa khwan e. Guangmei tuang ganv khou kamei rui na mi tuang concentration camp khou bammei tuang memory azuh kaguay ta pat the tu e. Kaniw ta sina rana swloumei, zinggun guymei room khou loumei, flash kap kaina, kaniw aniu jail khou bammei tuang, aniu movie how e. Kumna hei kara kara khou mipu pu prison guard mo khou ta paliu tang tang a takuan pammei kumna, kummei tuang, si kamei tuang memory azuh kaguay ta kamei recollect the the twna sa e. Mei pam ganv khou ta mipu ta ni kadaeng approach sw the. Kumna kamei sa si sa, nice message, ma'am. How glad to know that all our sins are at the bottom of the sea you have mentioned. Kumna kamei sa the. Kumna, but since that time I became a Christian, I know that God has forgiven me for the cruel things I did there, but I like to eat from your lips as well. Kamei rui na, pualoumei tuang pari nang raloumei ta ati kam gay kan sa Ravguangc rui na kualoumei hei nang tang tu a Christian sw the. Ravguangc tuang kuakloumei kiu ani lou tawna lung the. Kum sa tiki nang muang kahak rui ne kuakloumei ta sw ni e twna kamei kabuak na the the. Hei na, will you forgive me? Pui tuang ganv kata mipui rui na loumei ta kamei short prayer kalum the, Lord Jesus, I can lift up my hand. Please supply me the filling. Kumna kamei kalum e tu e. Kuakloumei tuang pari hei aniu ilayna de. Ro bam khang thu ilay de. Ki kuaklou chakmei, aniu kuakloumei ta accept swmei kiu, ganv khat khat ta aniu daeng khou lung bammei nunc pang ta kuaklou nimei ni aniu kungsi e. Ilay mak ge. Kungsi e. Pupui rui na hei lam hei kuaklou khang hei, kuaklou de e tw khang, sa pa khang kungsi e. Kum sa tiki sa pat the. Kuaklou the. Kumna kamei, she writes like this, for a long moment. Kumna, she said, I forgive you, brothers, with all my heart. And she cried. Kamei zauc kabuan zay the the, kuaklou the, kuaklou the, Ravguangc zanc khou kuaklou the, alung kapumna kuaklou the twna kamei kap the. Kamei hei lou e, for a long moment, we grasped each other's hand, the former guard and the former prisoner. I had never known God's love so intensely as I did then. Ravguangc rui kuakloumei tuang thuk ta kiu ai experience zan mak ge, kumna thaylou zan mak ge. Aniu paapmei swna, Ravguangc rui na kuakloumei lou tawmei nunc pang kiu, nang ai hei ni, ganv khat ganv khat ta lungc cham makmei nang tuang colleague ta, nang tuang relationship khou kakhunmei ta, nang tuang pammei nunc pang ta, nang tuang boss ta, kuaklou ngam makmei tuang lungning thau kamei lungnuan phungc a bam bam tu ni. Kamei tha, aniu kuaklou ngam khang Ravguangc khou hei nai khou, kummei ganv khou, Ravguangc rui na, He will provide that feeling. He will provide that forgiveness. Kuaklou diumei tuang ta Ravguangc tuang pumtan, Ravguangc tuang Bumaengh rui na tiilou kan e. Kumna aniu Lord's Prayer ta kumna sa e, Forgive us our sin as we forgive those who sin against us. Aniu rui na lungccham makmei nunc paap kuakloumei kumna aniu paap ni kuaklou o twna aniu ravsuai swna suai e. Kumna Matthew chapter 5 tuang verse 16 khatni kumna lou e, there is a prior condition. Ravguangc rui na kuaklou ni mak ki prior condition nai mak khe tabui. If you do not forgive others' sins, your Father will not forgive your sins. Matthew 6:15. Ravguangc rui na kuakloumei kiu, laatowmei kiu, nang ai ni lungc chammei nunc pang ta kuaklou khang aniu thau the. Kumna Ravguangc rui na kuakloumei tuang laatowmei nunc swmei kiu, nang ai ni, nang lungc chammei nunc, ai lungc chammei nunc tei kuaklouna lou bam the. Mi tei nang kuakloumei hei, ai rui na nang rui kuakloumei pu ta khang suang, kuakloumei ai rui na nang rui ta kuaklou e the, akhang peace of mind, chuzaenghmei, zaeng thak kiu. Kuakloumei laatowmei pu suang, kuakloumei pu pui rui na mi tei experience sw diang puni. Zaeng khou aniu Ravguangc khou kuaklou ngamloumei tuang paap thow kummei nai tw the. Asei mi tuang bam khou ta pat ta bung mak khou, Ravguangc khou huayney khou, Ravguangc rui nang rui na apaap zaeng khang theilouna kuakloumei ta kumna, khatni nang rui na aniu paap kuaklouna amuh the twmei ta kumna, aniu ni kuaklou ngam khang nang tuang pumtan tiilou o twna Ravguangc khou huayney pa, Ravguangc tuang Bumaengh rui na khwanlou puni. Khwanloumei ganv khou nang ai kuakloumei ta laatowmei na ramh mak, wakhat ta kuaklou ngammei tuang, chiuna kuakloumei tuang Bumaengh rui ta na khou nai puni twmei Ravguangc tuang lat duina na sa kei sa kuaklou tuang the. Mi khou Ravguangc na chuloumei kathuic khou Ravguangc tuang suaihiam lamei sw pu diu, Ravguangc tuang chumei zaenghmei, Ravguangc khou rui na kuakloumei ta laatowmei tuang chuzaenghmei kiu meic kathuicna khou naimei sw di tho. Mei dam sw diu. Thuanc ku the aniu tuang pari pou rui na, ravchuina racloumei khang aniu guay ni kingna bammei na ramhmei chuna taanv tatmei ti sw khou twna kariakloumei tuang the. Taw rui na mathangc ta kai dat khang maniat tak tumei hei aniu tuang pastor khang kaganv guay nsiloumei tuang the. Ngai the, thuanc ku the, aniu Ravguangc ta kalummei tuang kaganv hei, lulat samei ganv, kalummei ganv, khatni gaychamv kingtowmei ganv laatow the, taw thu, maniat tak tu, tumei ganv hei aniu laa dat khang ganv gaymei laatowmei khang thuanc ku the. Aniu khang pari phungc guangloumei pu ni, dui bam khwan sini gaymei tuang thoughts gaymei saloumei na thuanc ku the. Maniat tak tu ganv nai twlou twna, lat dui mai dat kham na ni. Ngai de, mpeyna thuanc ku e, aniu duimei saengmei ta ramh mak ge, aniu khou Ravguangc rui kachuloumei, kalai khang kei naimei khou tei salou saloumei khang ta, mei pou ta ni thuanc ku the, aniu chuloumei guay ni suan tow the, na lung gaymei tuang the. Kumna sei aniu maniat tak tu khang tangc khalou khang, phuamling tuang leaders, elders kasei tei kaw dat khang the. Reymei khou mission department tuang chairman, za Tipuan, kaneimei khou mission department tuang secretary, za Lungthan, thumhmei khou sei pari pou swna bammei, elder za Zangthailung, padeihmei khou aniu tuang church secretary, za Amos kaniw ganv padeih tei, chamdalou bam diu khang tithaymei tuang the. Mei tei kaniw tat guang bam nuh the, bam khwan e the, tat guang khou guang dinglou bam nuh the. Kumna dingthau gay khang ni kung, bam lak khe na, dingthau guay khou Certificate of Appreciation hei tiilou zut khang the. Za guay tei dinglou bam pu tho. Chuzaenglungc guang de ni, na ni. Gay the. Mei tuang certificate hei Sunday school oja swloumei, aniu kaina swmei Chuzaenglungc khang tiilou khang the. Chuzaenglungc tei mata khat guanglou pu tho. Maniat tak tu duan sin khang thau ding khou laa zut khang the. Dinglou tho. Mi hei, pa patlou puni, kum kane thei, aniu church tuang elder akhat, za Lungthan baan khou rui na mi tuang hei tiipat khang za Lungthan ta kaw pi tuang the. Pa patlou khou, kamei aniu phuamling khou tingkum ruhna kathumh ruhna padeih lungc khou gay taanv taloumei, member swloumei kaguay tei, zaeng zaengna history zauc lana, kage naimei tuang certificate se diplouna bam khwan sini Ravguangc zanc khou rui na thuanc kuna tiipatmei tuang mung hei tingkum pum sw e. Mi tei Foundation Sunday, reymei Sunday, February tuang khou ta sw the. Ke aniu kaina Chuzaenglungc gaengmei ti hei kamei kailuang thangc mata khat patmei zaeng rui na mi tuang mung tei kazauh tow mak khe. Khou sini sei gayna gut dat the. Kamei kachai bungc, kachai luknei daeng khou bam bamna, kanga se bam dat puni, kamei Sunday school oja phungcloumei khang ta thuanc ku the twmei, Ravguangc zanc khou ruina mi tuang certificate tiilou the, palou puni the. Certificate of Appreciation. This certificate is proudly presented to Chuzanglung Gangmei in recognition of his faithful service. With deep gratitude, we honor his unwavering commitment and service to the Sunday School Department, RCF Delhi, as a teacher for the year 2023-2024, ministering to the children. His dedication, guided by faith and humility, has been a light to many and as a testament to the grace of the Lord. God bless you. Well done, thou good and faithful servant. Mi hei aniu church tuang elder khat ban apou bang khou rui tii patlou khang tuang the. Zauclou, mei ta zauclou. Gay the, tuang ku thi de. Tuang ku the. Ta thu aniu mane tiktu ganv hei la khou, mi hei Sunday pum aniu la mak ge. Reymei Sunday bu kathan, bu pum reymei Sunday khou mi hei aniu laatowna kadaw gaymei tow bam tuang the, tuang ku the. Phuamling tuang leaders guay tangc khalou khang, khatni guang dungcna bammei phuamlingmei guay rui mi tuang laatowmei khang ta aniu neihla bam da khou twna salou nimei tuang the. Aniu city tuang khou church fellowship sw zaeng khou ruina aram thu kumcna kaganv hei swsaengmei swzuimei khang kungmei the, katumhmei na city khou lungpui zaeng khou ruina aniu tuang church hei timing nai zaeng khou ruina, khwang dak nai zaeng khou ruina, mi hei duina na tangc kei dat khang the. Kumna sei aniu mei tuang mane tiktu bam khou aniu guang bam the. Mi guangmei hei Ravguangc Kaipouc Jisu rui Calvary Cross khou talou kanmei, kamei theiclou kanmei, kamei ringcthaulou dana aniu ta laa khang dat khang kamei bam chamdanv khang tatmei khang tei mei dak khou ta ningtowmei swna taanv tho twna saloumei tei aniu taanv khang aniu guang bam tuang the. Ravguangc zauzian daihmei ta thuanc ku the. Kumna sei mi tuang taanv hei taw taanv thau bammei lungc khou meic guayna lungning khou duina na tina tiningtow dat nimei hei aniu panty khou lwmloumei panty, Ravguangc ta lwmloumei panty hei aniu how mak ge. Ki lungning mik thangc ruina Kaipouc ta how rana aniu lwmmei akhat swna ta bam tuang the. Aniu thu Kaipouc Jisu ruina ministry sw bam dau tei aniu mik ruina, aniu mik khak ruina Kaipouc Jisu ta howlou mak khe. Kamei rui kamuang khak rui saloumei tei aniu chu mak ge. Kaniw Bible khou hyloumei tei aniu pa tow the. Mi khou ta aniu lwm bam tuang the. Kamzaeng khou ruina throughout our lives aniu panty san san khou asei alau khou ruina asei aniu meic phamei tingkum rikdei ringu riksaruk tamlu hei lungc guang the. Mei lungc khou hei throughout our lives we hope for what we do not see. Aniu khou rigunmei nai e. How mak ge tiki thu rigunmei nai e. And we wait for it patiently, na sa e. Rommei 8 tuang 25 tuang sa pi tuang the. Aniu dungc bammei pang khou Kaipouc Khrista tei kahi towmei nai thi cho? Kahi tow tow towmei mak le. Aniu tuang rigunmei khou thu kata kahi tow the. Kata how bam the. Aniu maansei tuang mik ruina Kaipouc Jisu ta how mak ge. Ke rigunmei, lwmmei khou tu ruina, lwmmei tuang mik ruina kata phaeng how bam e. Tabui pap ni cho twmei aniu thay mak ge ki. Kakhou lwmlou pi ganv khou aniu khaeng thayna aniu mi khou tei lwm bam tuang the twna sa e. Kummei zaeng khou ruina asei mane tiktu gang khang aniu guangmei ganv khou aniu tabui ningtowlou khou tau. When we celebrate Lord's Supper, aniu celebrate sw bam tuang the. When we celebrate the Lord's Supper, we are not just remembering the past. Kaipouc Jisu ruina cross khou talou kamei tei aniu ningtowmei swna taanv ho twna aniu taanv bam tuang the. Kaipouc Khrista ruina kazei ryanrana kailou kamei khou ta aniu lwm gayna taanv bam tuang the. Kamei ringcthaulou ta kan the. Bam chamdanv khang tingkauh ta kan the. Mi tei ningtowmei swna nangniw taanv tho twna sa the. Kummei zaeng khou ruina asei, when we celebrate the Lord's Supper, we are not just remembering the past. Kummei tiki, we are testing the future sa tuang. Guang punamei future khang tei aniu ruina lwm gaymei mik khou, neihlamei tuang lungning khou aniu guang nimei tei aniu kau towna bam tuang the, tuang the. Kazaeng thu, scripture sa the, Ephesians 5 khou tei, Ephesians 5:22, 23 khou tei, aniu meic guayna ti hei Ravguangc, Kaipouc Ravguangc tuang bride now swna khamloumei maansei di the tw kakhou lwmloumei guay. Kandih ram khou sini now khamlou kanmei, now kaw nimeipu kanei ta adih neihla bam khwan cho? Katingmik ta guang maksan Ravguangc khou kalumna neihlana, mi tuang tingmik khang tei rigunna neihlana bam e. Hei tu kumna Khrista khou lwmloumei kaguay thu, Scripture calls the church the bride of Christ. Ai thu Khrista tuang now sw lak e twna aniu pang khou dungc bammei nai bam tini. Nang swni ni, swzih ni, Khrista khou lwmlou kan e thei, Khrista ruina aniu ta laa khang guang puni the. Mi tuang neihlamei tei khou nang aniu khou nai bam dai. Kandih ram tuang now kawna lamei sini di neihla bammei ganv khou, tingsaengzaeng, ryanramei makmei bam, katumhmei makmei bam khou, aniu kamei lev lungc tat nimei khang tei, adih kam aniu neihla bam khou cho? Kummei zaeng khou ruina, as we celebrate this Lord's Supper, as we celebrate this Maniat Tektu Holy Communion, we are not just remembering the past. We are testing the future. Guang nimei, aniu rui how taw makmei, kahi taw makmei, ki Ravguangc ruina aniu khou promise loumei tuang panty kathan gaymei khou tei aniu tagut bam tuang the. Mi tuang neihlamei rigunmei naina asei aniu tu khang the. Na thuanc ku the. Asei aniu Maniat Tektu tu khang guangmei ganv khou, ai hei bauhmei the, ngammei themei lungning khou guangliu twna sa e. Kummei tiki, Khrista zanc khou niamh key o twna sa e. Guang makna nuh makna ai guang tuang the twna ningna guangliu twna sa e. Kummei tiki, nzianmei rui kazauhna, mi tuang kawkpaeng khou aniu guang khang the. Kumna nang hei ai hei ravchaptatmei the twmei tuang lungning tei, gaeng swmei lungning tei ganv key o. Ki nang hei Kaipouc Jisu Khrista tei nzian e, kumna kaziap gaymei sw ni e twmei tuang lungning tammei ta naina asei aniu mi hei guang tuang the. Kumna nang hei tan e, ai hei tan e twna guangliu twna sa e. Kummei tiki Khrista khou nzianmei tuang le kazauhmei tuang pumtan ta laa khang aniu guang tuang e twna sa e. Na khat ruina khammei khou, mi tuang Maniat Tektu hei Khrista khou lwmloumei guay ruina tu nuh the twmei thu salou the. Ki thow kummei aniu pang khou, aram thang Assam khou, Nagaland khou, Manipur khou, aram local church khou, discipline khou bammei, discipline khou kaganv saek khou lou bammei nai bam khwan e the. Mi hei lwmloumei, phuamling tuang kanthai guay rui zanc gang bam sini mi hei kahilou gay mak khe, mi hei tulou gay mak khe, mi hei zanglou gay mak khe. Nang ta phuamling ruina, Ravguangc rui nuhloumei, khatni phuamling tuang leaders guay rui nuhloumei lungc khou, restore sw datmei ganv khou, mi hei tu cham khang, akhang, nang khang, akhang kadaw gaymei na dat puni mei salou nimei tuang the. Kumna tei thu, asei aniu mata khat aniu pigum kai khou, pigum kaina aniu lungning mik ruina Kaipouc Jisu ta zauc khou, Kaipouc Jisu rui taloumei tuang taanv dai tei, kha sa kumna aniu mik rui how mak ge. Aniu chumei ruina, aniu chuloumei ruina, mi khou ta aniu lwmmei nai the. Na Kaipouc Jisu aseimei tuang kawkpaeng khou aniu guang e. Ki ai thu paapmei dai, ai hei tubiu di cho mi hei tuang lungning khou aniu guang khou, mi hei ningtowmei swna aniu guang tuang the. Ningtowmei swna aniu taanv bammei tuang ramh mak khe. Kummei tiki, sei bam ni, aniu tingzin bam ni, nthuan bam ni, kadaw bam ni, nang rui lwmmei guay ta laa khang guang punimei khang ta, chamdanvmei swna, nkhwanmei swna, future ta kiu, aniu khat si lwmsimei tuang makna, mi hei neihlana aniu tu ngam khang pumtan tiilou o twmei tuang ravsuai aniu lungning khou laa khou. Kummei tiki, aniu paapmei sw pi zaeng khou ruina ai sei thu laa lak khe. Ai sei thu apaap nai pi zaeng khou ruina mi hei kahi lak khe. Mi hei thu thanmei tuang taektw tiki, ai thu phuammei ruina mi hei, mi nthanmei tuang taektw hei kum tu nina cho twna kakhat bammei nai bam tu cho. Aniu tuang paap kuaklou khang, sei aniu pary gaymei aniu sw the. Ravguangc rui nang na hei nuh the. Aniu tuang paap kaloumei ganv khou Ravguangc ruina, asei guang tangc cham mak ge. Nang tuang paap nthuan kalau dat khang, guang kalau dat ro, asei akhang taanv tin lana nang ta kuaklou ngam mak ge twna sa ngam mak ge. Once Ravguangc rui kuakloumei khou tei kamei muhlou the, suaihiamlou the mei tuang aniu pary gaymei kingtow e. Hei tu kumna, tau ding kahak khou aniu khou sw guang tang lakmei nai bam tu cho? Nang ruina paap taanv the, ai rui paap taanv the twna ganv khat pu ganv khat pui tei dawluai ta bam nuh e. Ki aniu lungning khou mamalou kanmei, lungning khou tualniam sa tualniamlou kanmei, kakhat maloumei azuh nai bam nuh e. Gaeng swlou kanmei azuh nai bam nuh e. Hei guay tei Ravguangc ma khou kuaklou diu khang aniu lungning khou, aniu kalum khou kazaeng thu, phuammei paapmei ruina Ravguangc ta how ngam mak ge na sa e. Kamei thu thanmei Ravguangc e. Kamei thu ngammei Ravguangc e. Nzianmei Ravguangc e. Nzianmei Ravguangc, thanmei Ravguangc ta ariu nimei maansei thu aniu ni than pi tei. Kakhou ai lwmlou tiki tw ngalana, ai phuammei tuang lulung khou lung bam tu cho? Aniu Ravguangc khou kuakloumei tuang neihlamei, suaihiamlou towmei tuang ganv la khou Nzianmei aniu Pu, Kaipouc Jisu Khrista tuang zei rui khiu nthan thiak la thuakloumei, lwmloumei aniu guay hei, Pu, Nac Mpouh khatni Bumaengh Nthanmei khou kadam la ncham khang, mi kuakpang dang khou suanmei swna guang e. Calvary Cross khou kailou kanmei zei paan ta rui aniu tuang khuay guay khiu thanlouna, nang tuang tingkauh suaihiam nangmei nunc khang chamdaloumei tei mi ding khou hei tiilou o. Jisu zanc khou, Amen. Ngai the. Aniu Bible khou ni how the. Reymei Corinthian 11 tuang 23, 26 nang ta pa bi ganv khou, Kaipouc Khrista ruina, mi hei Paul ruina hi ta bi tuang ni the. Kaipouc Khrista ruina kata nin numei nungc zingbangc talou kamei, salou kamei tei aniu ningtowmei swna, mi tuang Bible bam hei ni sei sa pat bi tuang the. Jisu ruina Ravguangc na diu guangmei tuang mission tei taanc thuilou khang, taanc suailoumei tuang mak e. Kaganv kai bi ganv khou kata nim nimei nungc zingbangc tei institute swlou kanmei Lord Supper tuang pary tei aniu chu the. Aniu Bible khou Gospel khou ni how the, Paul tuang epistle khou ni how the. Kumna sibok guay tei kuakpang dang khou, table khou dungc guang lana bam ganv khou, maansei rui kasiamhloumei tuang tian tei kamei ruina bi bak the tw e. Maansei rui kasiamhloumei tuang tian bam khwan sini khudam swna Kaipouc Jisu ruina sa the, mi hei apumc the, mi hei atei the. Mei tei kamei ruina bi bak pat lana sibok guay khou tei salou the, mi hei tu tho. Mi hei tu bi kathuic nang ruina, nangniw ruina ata ningtow puni. Ata ningtow bi ganv khou gay taanv taanc bam puni. Nangniw ravchaptatmei swna lungc bam puni. Hei tu kumna, Kaipouc Khrista ruina drakha dui buang ta ni sinthau the. Nangniw ruina mei buang hei ni zangpui kathuic, mi hei Calvary Cross khou kailou punimei azei the twmei hei nangniw ningtowmei swna mi hei ta nina the twna kadilou the. Na sei aniu ruina mi tuang tian khatni drakha dui hei maansei rui kasiamhloumei tuang tian khatni drakha dui de. Kummei ki it represent Kaipouc Khrista ruina ryanralou kanmei, nzianmei naina talou kanmei ta ningtowmei swna sei aniu taanv dat puni the. Mi hei taanc thau ni khou Ravguangc ta thuanc ku khou, Kaipouc nang ta daihna thuanc ku the. Nang rui taanc o twna salou bammei kata aniu latpiumei swna aniu taanc ni e. Mi hei ningtowmei sw aniu taanmei ruina Ravguangc na ta ni nzian bu khang aniu nzian ngam khang pumtan tiilou o. Nang guangmei ta khwanna lungc bam san, aniu chana puna, suan rey panrian, chana puna poutow pamak ta ni nzianna lungc bam ngam khang pumtan tiilou o twna neihlamei tuang swna aniu tu puni the. Mi hei aniu kandai guay ruina, phuamling tuang kanthai guay ruina mi hei zan pat puni. Mi ganv khou mata khat ryanramei khwan sini mi tuang tian khatni buang hei silou bam pu o. Kum kanei theimei guayna tu thau cham khang biak thangc ruina salou dat puni e. Kumna mi hei neihlana thuanc kuna tu thau chang thau ni khou, aniu tuang phuamling tuang elder akhat, Oja Dipuan rui na Ravguangc khou zanc pat ni khou ta khat kalum lana neihlamei tuang suaihiam tuang ravsuai ta guanglou padiu khang chaenghuaypui tuang the. Muayna pi bum kai the khou nai khou. Zauzian kaipouc phuamlingmei Ravguangc, nang ta daihna thuanc ku the, nsei hei ni aniu kummei tuang maniat tak tu kaganv kadaw chamei tinailou dana, kummei tuang kaganv gaymei tinailou dana ta daihna thuanc ku e. Nang tuang aniu nang ta ningtow lana nang rui na aniu ta nzianloumei, nang zay kailoumei, nang panty tiipatloumei ta ningtowna mi tuang maniat tak tu hei sinsw dat puni e, tu dat puni e, suaihiamlou pu o. Sinthau nimei tuang elements khou nang na suaihiamlou pu tho. Mi tuang maniat tak tu khou partake sw datmei pang rui na aniu nang ta nzianmei mbu thau khang, nang ta lwmmei khou mbu thau khang, nang na suaihiamlou pu tho. Aniu khou hakchaeng khang swnu nau nianmei nai bam khwan tini nang na healing swlou pu tho. Bumaengh tuang aniu tuang spiritual life khou ni nang rui na nourish louna suaihiamlou pu tho. Aniu tuang taanv bam khou, aniu tuang kaining kaigay khou, nang tuang hym lungc ganv lana, nang tuang ambassador sw lana, aniu nang hym lungc ganv lana lungcmei pang sw diu khang nang na aniu guay ti hei sinswlou pu tho. Nang hymdaihmei sw kandiu o, mi guay hei aniu ta thuak paloumeipu Nazarethpu Jisu Khrista thamna thuanc kuna huayney e. Amen. bammei guay tei thuanc ku the. Meic guayna phang tang the twmei lung gaypui tuang the. Tau thu aniu Khrista tuang phuamling mei guay, latpiumei swna neihlana Ravguangc zanc khou mi tuang tian khatni drakha dui hei meic guayna sinthau chamlou khang meic guayna khou kaliammei tuang the. Thuanc ku the, phuamling tuang ganvthai guay, tangc khaloumei tini thuanc ku the, kumna pui guay ruina mi tuang arrangement swloumei tini thuanc ku the, kumna mi tuang tian khatni drakha dui zang towlou kummei guay khou Ravguangc ruina siamlou puni the. Neihlamei, lwmmei khou mbu thaumei, nzianmei khou mbu thauna, pumc guay rari gayna lungc bammei phuamlingmei guay member sw di tho twmei hei kariat animei tuang the. Tau thu mi mata khat aniu pi gum kei the, duina na Ravguangc tuang suaihiam nei da khou. Nchu nzaengna mbaanv khou hei tat pat tho. Gaymei tei sintip o, simei taloumei khang tei simei khang riu. Suanmei ta zay thaulou o, lung tangkhin bammei nunc ta titanlou o. Ryanramei ta nkhavlou o, meic guayna ta chakhwang sw o. Kaipouc ta zian o, khatni Bumaengh Nthanmei tuang pumtan khou neihlana kasiam rui sw o. Nchu nzaengmei Ravguangc kahak rui nangniw ta sw nthanlou kandiu. Kumna nangniw tuang bumaengh ta, duh ta, khatni pumc ta, aniu tuang Poubauhmei Jisu Khrista guang dat maksan nthuihna, khan bam makna gaekloumei sw diu. Amen. Pareymei khou spring outing na lou bam the, zonal calendar tang ni ni how pung the ning e. Hei hei Sunday school khang the twna salou tuang the. Sunday school ta re ta thu, puipu bang ta kaziap ni the twna ta ningtow bam tho. Tanimei bammei tabui khou cho tw the, Burari khang ni, as kabam kaham bam de. Talou ram kakhang niw sini kani howna ni khou kani sa the rau tu taw puni than mak ge. Kumzaeng sanda ram gay lam pu pang ta. Pu na ram gay ta pui pang puni da. Burari tam ne 15 March lung kiu. Sa lam tuang the, ma spring outing khang ready bam tho, twna guayna ta sui talou khou twna salou tuang the. Exam ni ram gay khang de, na se na bam ni na khang e, ma luai bam na khang e, kumzaeng khana. Luai bammei, nai bam se ta rau kham guayna exam nai bam se ni. Kumna sini ta sui ta khou twna salou tuang the. Kaneimei khou, couple seminar tuang hei, theikum tei na raeng kana kum kaning the. Hei tuang hei couple seminar hei nai puni the, 29 March lung kiu. Aniu tuang rigunna bammei hei couple seminar hei. Guam nang guayna pui kadai swna pu guay tei ready swlou tho twna salou tuang the. Hei aniu tuang speakers lou nimei na Mathanmei Zimik twmei ta kamei na speakers lou puni e, pari kagaymei rou lou puni e, aniu khang kage naimei rou lou puni e, kumzaeng hei miss lou rui tho twna salou tuang the. Kumna kaganv le, kabam tei thu, salou ta information na zaeng thulou twna hei salou tuang the. 29 March lung kiu, suti lou lou gay le tho twna salou tuang the. Kathumhmei khou last khou rui na refreshment swlou nimei a this e bu bu khou thu, youth rui na swlou ta pu tho twna salou the, khou the. Kumna information, nei khanungc ta kamei ganv khou, hapta ta khou tini ti patlou kan hei notice swna hei ta aniu summer Bible camp hei nai ta puni the. Kumna, June date 16 khou rui na 20 nganv hei aniu summer camp hei nai ta puni the twmei kum notice ni patlou kan tuang the. Hei tei khou kamei how tang makmei nai bam khwan ni the, kum pamlay khou ni share swlou pu o, kumna group, church tuang group khou tini swlou kan tuang e. Hei tei thow kamei how thuilou makmei nai bam khwan ni the, kum mathangc mathangc pou hei dinc kadailou o samei reymei khou kum tithaylou ni pi tuang the. Kaneimei khou aniu kabam hei theikum thu aniu ashram khou, Nainital ashram khou sw tuang e. Kummei khe sei kum thu aniu khang kabam gay liangmei, theikum suang se gay chuymei aniu tat dap ni the. Kumna Uttarakhand khou mei thu de, kummei khe aniu Dehradun, Christian Retreat and Study Centre, CRSC khou, Rajpur, Dehradun khou aniu kabam hei bam puni the. Hei zaeng rui na kadai swna sabuan swmei nunc guay, meic guayna mei tat thuina tatlou o, meic pammei nai guay thow kamei ta ni kathiang kabailou o, kumna kadai swna aniu sabuan guay khang hei hei raenglou tuang e. Hei zaeng rui na sabuan guay mi swlou pu rio samei kum tithaylou pi tuang the. Kumna suti ni kaganv hei laa salou pu tho. Taw hei aniu March ni, March pat the, kum zaeng ruina May, June, sorry, April ni nai de, March, April ni nai de, bu nei daw nai de, hei zaeng ruina aniu suti lana mi nunc guay tei ne, tina sa sa mailou tho, nangniw suti la gaymei tei kumna information ni tithaylou zay pi tuang the. Kumna kathumhmei khou aniu contribution ni sw puni the, theikum tei tina gaymei kan tuang the, kabam ni dumei twna kumna seikum thu kabam namei pi zaeng ruina aniu contribution ni tina kaimei khang swna aniu phialouna bam e. Hei zaeng ruina aniu contribution hei tingkum aruh khou ruina ku kamei lang tei ho sing padeih hei la puni the per person khou ni. Kumna hei tei thu kum la puni the. Kummei tiki aniu category kase nai tingkum padeih khou ruina tingkum aruh khum khou bammei nunc pang thu 1500 per person hei aniu la puni. Hei aniu category khai patlou tuang e. Kumna tiki mei tingkum padeih khum kei kamei nunc guay tei thu hei tei thu mak khe, ana exemption de, kumna hei tei thu free de, free of cost de, kum ta lou nuh e. Hei tei family ta namei guay khang e. Family ta namei kai guay khang tini kumna kaganv hei sai, sei kum thu daina nai e samei kum tithaylou pi tuang the, ta chuyna ta lou o. Lau nunc guay summer vacation ni pung e ta ning e. Hei zaeng ruina guay namei family nai bammei guay ni plan sw bammei kaguay tei guay namei ta chuyna ta lou kho samei kum tithay pi tuang the. Kumna akhat da rui aniu registration swmei ganv khou sing padeih hei aniu thu taw sa kumna aniu Delhi khou bam tamei thu tina kaimei kumei ni se nai puni the khou kaming thu. Hei zaeng ruina aniu installment basis khou ni tiilou nuh de. Sing nei hei bu khat asei tuang bu hei taw hei pui bu hei khat tiilou tho, kumna tat ni khou aniu tat zai ni khou tei ni kumna sing nei tei kumna zaeng ni tiilou nuh de. Kumna tat nimei guay tei aniu registration ni swlou pu tho, aniu zan tei update swlou makmei nai bang khwan ni thei swlou kei tho, sei na swlou na bam how the. Hei zaeng tei kumna mathang mathang group khou bammei bammei nunc guay tei ni forward swlou dat danna mpeyna zan tei update swlou tho samei kum tithaylou pi tuang the. Hei tei khat de the. Kumna khamhliangmei khou aniu fish project hei ni khanungc tei first swna swlou kan the. Kumna nzianmei kaikhunhmeipu nunc guay, church mei tuang phuamlingmei nunc guay ruina aniu youth guay ta lungsu pi zaeng rui hei tei lasui ni laalou ding the, thuanc ku e. Kumna mathang khou ni akhat sw guang dat puni hei, hei tei ryanramei sini mpeyna lung nuanlou gay mak khe, lung phutlou gay mak khe, sam kiu aniu tuang source of income hei mpeyna limited sw twbi zaeng ruina hei tei kumna sw dat dat bam puni the. Kumna fish project tuang kang khou thow kamei hei tina tii nunc nunc bam ni nai bam nu the. Kum bam sini kumlou gay mak khe, nzianlouna nangniw nzianloumei khou tei ruina nzian kaluai datna mathang guang dat bam kang khou ni mpeyna baihbaihmei fish project na ram mak ge, baihmei kathiak khat ni sw guang dat bam nu e. Hei tei guaynamei sangkumlou o samei kum tithaylou pi tuang the. Hei hei tithaylou nimei ta hei khou luai nimei sw ni the, thuanc ku the. Kaganv nai bam kumna ani dingthaulou ni the. Kumna ai ruina tithaylou nimei hei Men Society zat the. Kumna kaganv ni la seng tram e. Reyliangmei khou aniu tuang fellowship tuang talent hei zan pat puni the, ntaw church service tei luai kani sa tei envelope now nowna khat kasiamhlou e. Kumna mei envelope hei nangniw laa tanglou ni sa di thu guang namei ganv khou mei thi ting tingna tii ganglou pu tho. Kumna mei envelope khou hei lou suina louna tii ganglou dat pu tho. Kumna laa datmei ganv khou thu GPay ni nuh de, UPI ni nuh de, kati asei thu mei khou swna tii pat puni the. Kumna mei lungc khou hei chedip nowna kanei nai e. Kumna zauclouna thaylou pu tho. Mei tei latkaeng ni kazauh puni the, mei tei zauc suina zauclou pu tho. Kumna hei the, men zat ruina tii patmei ta thu nei dat puni the. Membership fee lupa 500, 500 the. Men Society pu swmei guay ruina mei 500, 500 hei tii ganglou tho twmei hei zaenghuay pu tuang the. Kumna tii guanglou bammei ni nai the. Kumna aniu tuang WhatsApp group khou tei details nai puni the. Kumna asei kum tuang membership hei tingkum luai phau thu khwan thu khwan pung the. Kumna tii guang tanglou ti thu neihla puni the twmei aza tu rui salou ni tuang the. Kumna khamhmei khou spring outing tuang tei aza tu ni add swlou ni the. Samei tu mei ruina Men Society ruina sponsor mi tei organize sw ni tuang thu tithaylou ni the. Kumna mi tuang spring outing hei location salou kan the. Katuang timik tini date 15 Saturday khou tat puni the. Kumna Men Society, Sunday School khatni Women Society kariuna ganv thumhmei tat puni the. Kumna Mei kathumh khou hei list hei tiguanglou tho twmei salou ni the. Na tat nimei sing hei thay mak ge ti thu ram arrange sw nimei khang tei pharak ta pu zaeng na list hei tiguanglou tho. Tuzang nimei ti thu list khou kazauh mak khe. Tuzang nimei thu meic khang meic khang phung khang the. Kumna mi list hei gari, vehicle nuh ti thu bus ta khang twna prepare swlou bam e, mi khang na the. Kumna aniu Men Society za tu rui na tithaylou mi thu mei tuang kathumh nai tithaylou ni tuang the, thuanc ku the. Kai the, kage naimei tithay nimei tuang guay ni luai kan the. Kumna mathangc khou piang datmei lu khang swna aniu tuang worship team rui na guang dingna zaylou pu tho. Mi tei luai kan ni sa the. Ai sa kaluai dam sini tuang pastor rui na nimloumei tuang ravsuai tu kumna laaloumei sw kan diu. Worship team guay khang ganv tiilou tuang the. Piang patmei lu suan mak khou information khatna thaylou khang the. Ai la khou di tu lam ni na ni. Kumna sabuan nunc tuang information the, date 16 March khou hei aniu English service nai dat puni. Kumna pham ringmei guay ni kumna aniu la thaymei nunc guay tei kum invite swlou tho, 16 March khou aniu English service nai dat puni. Kumna sei hei Bible study ta kai dat puni after church service. Kumna khat de rui summer camp tuang tei June 16 to 20 de kating mik thu, tiki aniu ta thau nimei tei 15 khou ta thau puni. 16 khou book swlou lana, 16 khou aniu ta thau ta aniu ma lang tuang hei zaeng rui na, 16 ta ni aniu sizin khou rui na 15 nungc ta thau puni. Kumna suti lamei ta 16 khou rui na khou ta phak ta puni na, kumna 15 khou ta thau puni, 15 ni la bin lou tho twmei salou ni the. Kumna aniu piang pat dat ni khou swlou, suan chamlou khang, Ravguangc niw ta suaihiamlou o, 27 mei lu hei suan chamlou khou, Ravguangc ta chakhwang sw ni khang swlou khou. Hymdaihmei ringhmei Ravguangc, nang daina thuanc ku the. Asei kalang pang ta gaymei ganv khou, nang ta kachu khang, nang khou alam khang, nang tuang gaymei pary kingtow cham khang, nang ta thuanc ku khang, kaganv gaymei tiilouna aniu tuang service tuan hei kahowmei kha rui luaimei nganv nang rui zaylou duaklou the. Kaipouc nang ta daina thuanc ku the. Taw thu mi tuang bam khou rui na aniu ta pat dat kani the. Kum sini kamei kamei bammei bam tang makmei nganv simei khamnam kha rui duaklou pu o. Thuat hapta san sanmei khou kamei kamei taanc ruaimei tuang kabam kabam baina tat puni. Thow kamei rui zing khou taanv taanv tat puni. Thow kamei rui ganv khou tat bam puni ramluailou pu tho. Gin chaga tat nimei, gin guang nimei, Naw swnuna bammei guay, hospital khou ravzauhna bammei guay khou ni healing latowmei duan gaymei ting hapta tiswlou pu o. Kumna langguan langdana bammei, gari thauna bammei, uza swna bammei, nurse swna hospital khou tana bammei, khatni baihbaihmei officer guay rui office tana bammei, school alau guay rui exam swna bammei, hei guay hei nang bangc silou pi tuang the. Katuang katuang thau tei taanc chuyna ta lana, guang damei tuang Sunday kadaw gaymei latowna nang ta thuanc ku chamna ngam khang, meic guayna thiammei alau khou rui Sunday school khou bammei khou ruina meic guayna nganv nang bangc silou pi tuang the. Tau thu neihlana aniu kai handak ni the, meic guayna ta lungmei rui pu tho. Hei guay ti hei thuanc kuna aniu ta nzianmei Ravguangc, aniu rumei Ravguangc, aniu ta laa khang guang dat nimeipu, aniu ringc bam kaipouc, Nazaretpu Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna kanei pi tuang the. Amen. The.